Ok, lej, kaj pa? Ti probaš moje, jaz probam tvoje, pa vidva. Super, velja. Hvala ti. Ha, loser, jaz tvojih ne bom probala, fuj. Ok, kaj pa, če ti probaš moje in jaz probam tvoje, pa vidva. Super, velja. Samo da si najprej mleko dolijem, Okay. pa bova pol probala, ok? Evo, izvoli. V redu je, hvala. Good.